Хәйерле кис, ҡәҙерле балалар! Бөгөн мин һеҙгә Сәрүәр апай Сурина яҙған «Бал ҡорто» тигән әкиәтен һөйләйем. Борон-борон заманда йәшәгән ти әбей менән бабай. Уларҙың балалары ла, бал ҡорттары ла күп булған ти. Батман-батман бал йыйғандар, йөк-йөк балауыҙ иреткәндәр. Бал тиһәң, бер кәмей, бармаҡ тыҡһаң, ике кәмей, балсы ҡулынан бал тамыр. Шулай итеп, рәхәтләнеп йәшәп ятҡанда бер ғәжәп хәл булған. Көндәрҙән бер көндө ҡорттары туҙғып осоп китә башлаған. Ай-бай, ҡорттар ҡасты, барығыҙ алып ҡайтығыҙ, тигән бабай балаларына. Барыһы ла ҡорттарҙы юллап, эҙләп киткәндәр. Барғандар, барғандар, энә буйы ер киткәндәр. Ҡараһалар, ҡарағай төбөндә бер айыу бал ашап ултыра икән, ти. Шыр балға буялып, ашауын белә, ти. Ә, бына кем алып киткән беҙҙең ҡорттарҙы, ҡорт ҡотортҡос, тип урап алғандар айыуҙы балалар. Ана, ағас башында ҡортоғоҙ. Балдары минеке, тигән айыу. Әйҙәгеҙ, ҡорттар, ҡайтығыҙ, хужағыҙ беҙ, тигән булған бабай. Бал ҡорттары гөж итеп ҡала ла, тотона илашырға, шаулашырға. Уралып ятҡан Уралда башҡорт солоҡ ҡорто беҙ. Меңәр йыллыҡ даныбыҙ хәҙер килеп ҡәҙерһеҙ. Яһалма бал яһап боҙалар, шәкәр бутап һуҙалар, башҡорт бал тип алдайҙар. Балдың данын урлайҙар, илде шулай хурлайҙар. Башҡорт балы тип бренд алдыҡ, хәҙер булмаҫ алдаҡ, тип йыуата башлаған ти бабайҙың балалары ҡорттарҙы. Тик ҡорттар ныҡ ҡыҙған ти, тағы тауыш күтәргәндәр. Башҡорт балы, башҡорт аты, ҡымыҙы, башҡорт йыры, эпос, ҡурайы, башҡорт шәле, башҡорт кейеҙе, башҡорт һылыуҙары, батырҙары, башҡорт уңғандары, хужалары. Бына шунда илде һөйәбеҙ. Ҡулығыҙҙан килмәһә, шул брендтарҙы үҙебеҙ алып бирәбеҙ, тип әбей менән бабайҙың йыуаш балаларын өйгә хәтле баҫтырғандар, ти. Былар эште төшөнөп, оҙаҡ һуҙмай, бөтә байлыҡтарына бренд ярлығы алып, үҙ донъяһына үҙҙәре хужа булып, иркен итеп йәшәп киткәндәр, ти. Башҡорт бал ҡорто тураһында заманса әкиәт шулай ти әлегә. Ошоноң менән әкиәтебеҙ тамам. Хушығыҙ, балалар.